Фарисейрикай сада Исадиз вичихъ галаз фу неша лагьана. Ада фена фарисейдин кӀвале суфрадихъ чка кьуна. Гьа вахтунда а шегьерда авай гунагькар са папаз Иса фарисейдин кӀвале авайдакай хабар хьайила, ада гьаниз хъенчӀин къапуна аваз атирдин ни галай гъери гъана. Ам Исадин кьулухъай акъвазна шехьна. Адан кӀвачерилай накъвар авадариз, кӀвачер вичин чӀараралди михьиз, адан кӀвачериз теменар гана ва чӀем гуьцӀна. И кар акур ва Иса илифарнавай кӀвалин иесиди фикирна: Ам пайгъамбар тиртӀа, адаз вичик гьихьтин папа гъил кязаватӀа чир жедай. И паб гунагькар я эхир. Амма Исади адахъ элкъвена лагьана: Симун, захъ ваз лугьудай са гаф ава. Лагь, муаллим, — лагьана ада. Буржуна пулар вугудай са касдик кьве касдин бурж квай, — лагьана Исади. Са касдин 500 динар, муькуьдайни 50. Абурухъ буржар вахгудай мумкинвал тахьуниз килигна, ада кьведазни а пулар гьалална. Лагь кван садра, абурукай ам гьидаз гзаф кӀан жеда? Заз чиз, чӀехи бурж алайдаз, — жаваб гана Симуна. Вуна дуьз фикирна, — лагьана Исади. Папахъ элкъвена, Исади Симуназ лагьана: Ваз и паб аквазвани? Зун ви кӀвализ атайла, вуна заз кӀвачер чуьхуьдай яд гъваш лагьана эмирнач. И папа вичин накъваралди зи кӀвачер чуьхвена. Абур ада вичин кьилин чӀараралди кьурурна. Вуна зун теменралди кьабулнач. Амма ада, зун атайдалай кьулухъ акъваз тавуна, зи кӀвачериз теменар гузва. Вуна кӀвалин иесидиз адет хьанвайвал, зи кьиливай зейтундин чӀем хьайитӀани гуьцӀнач. Амма ада зи кӀвачеривни кваз лап багьа гъери гуьцӀна. ГьакӀ хьайила, за ваз лугьузва: адан пара кьадар гунагьрилай гъил къахчурвиляй адахъ гзаф муьгьуьббат ава. Нин гунагьрилай тӀимил гъил къахчунватӀа, гьадахъ кӀанивални гьакьван жеда. А папазни Исади лагьана: Ви гунагьрилай гъил къахчунва. Исадихъ галаз суфрадихъ галайбуру чпи чпихъди лугьуз хьана: Гунагьрилайни гъил къахчудай ихьтинди им вуж хьурай? Исадини и папаз лагьана: Ви иманди вун хиласна. Алад, саламат хьурай вун.